Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 9 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. Kataror hókumotor modot Rohingyar refugir. Amerikar hókumotore aros Bormar militaryre action loibor. Indiyar adalotor inkar Rohingyar gura fuaindóre elóm foribor luksan. JMF or aros Kanadar hókumotore Rohingyar bisaror kucíc. Mog bagi military councilor hámla, Aikkaf cóoror Rohingyar perecan. Mog bagi dhaiyar mana Rohingya istemal nogoríbor. UN or cífor hotá hoiyar aros Rohingyar raconore nohomaibor. Kataror hókumotor president Amir Sheikh Tamim bin Hamidor torfóttun Bangladec Cox's Bazar de héndilla Bácancor diyam modé asé de Rohingya refugee ól zin ma baf sára boni giyói, héndilla Rohingya refugee fuaindólla buli Kataror hókumotor Qatar Charity dhaiyar torfóttun 2.5 lak hañsé foijjonto hána fina modot goijjé de híyanor fúañti ona Rohingya refugee gura fuaindóre muúmikká dabai ocút elóm de héndilla zorurot lage de sisin muúmikká hámicá Kataror hókumotor charity fundor torfóttun modot gorí zaibo de híyanor fúañti ona Rohingyalla hámicá Kataror hókumote sáñt di héndilla zulúm háiye de híyanor uore bisar gorí faibolla yó kucícot tákibo buli yó Kataror hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti ona ar Rohingya refugee gura fuaindóttun biyaramori yó talac goijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de Qatar report. Amerikar President Donald Trumpor hókumotor Foreign Minister Marco hañsé héndilla Bormar decóitta Burma Research Institute buli hoi nam diyóna zimmadar director U Zaw Thaung Moo torfóttun héndilla Bormar bútore military councilor dhaiyar ókkole power kop gorí Christian de héndilla majority de minority dórmor uore beca beci luksan de hámla ókkol de kanunor hélafor bara zulúm gorí aiyé de héndilla military ókkolore Amerikar hókumotor torfóttun sanction pabondi lagaibólla de military ókkolore action loiyóna héndilla dórmo ókkolor de dórmo zat ókkolor uore Bormar bútore zulúm gorí de hínore basai loibolla buli Burma Research or dhaiyar torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti ona héndilla military ye beca beci zulúm gorí aiyé de hínore Amerikar hókumotor torfóttun diyan diyóna military re dóribolla yó aros goijjé. Yián óiye de US report. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun héndilla Bangladec Cox's Bazar de Myanmar Arakan State or bútottun genocide háiyóna India modé toitta foóñsai de héndilla Rohingyar gura fuaindóre elóm foribólla cúzuk node de híyanor fúañti ona héndilla Indiar rajdháni New Delhi modé asé de Supreme High Court or torfóttun muúmikká Rohingyar gura fuaindóre elóm foribólla buli cúzuk dibolla buli adalotor modé mocora gorí ailé yó Rohingya hóde íba bekanuni decór modé góillai de mamela loiyóna muúmikká elóm foribólla cúzuk node de híyan ekkán kanunor hélafor bara zulúm óiye buli yó insaniyotor uore de héndilla Rohingyar gura fuaindóre elóm foribólla cúzuk nofadde óile e fuaindór zindigi borbad ói zaibói de héndilla Supreme Court or adalotor kessú lawyer ókkole báfa sinta goríle yó ehónor thaimor modé Rohingyalla buli dabai ocút de elóm fora de nela gola de oinno bout kessú ham goijjé beci toklifor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de India report. Myanmar Military Council or torfóttun 2017 modé Rohingyare kotole am de fara fura de manúic kún gora de genocide gorí héndilla lakór uore foijjonto manúic begór banai refugee hálotor modé oinno decót foóñsai diyé de héndilla military ókkolor uore Canadar Prime Minister Justin Trudeau r hókumotor torfóttun military ókkolor uore sáza diyóna action loi zaibolla buli 13 zon military council or zimmadar de héndilla military council e ham gorí aiyé de dhaiyar tinnore sanction lagaiyé buli yó Canadar Prime Minister Justin Trudeau r hókumot torfóttun elan goijjé dé híanoré zibá Bormár bútore militariye zulúm gorédde hítararé duniyar hái kúrot tulí ekcon loibollá de zulúmoré bon goríbollá bóli abas tulí aiyé dé zibá JFMM, Justice for Myanmaror daye Kanadar hókumotoré becá-becí cúkuriya gán adai goijjé dé híanor fúañtina héndilla militariye zulúm gorí aiyé dé híinoré hótom gorí zaibollá de militariré duniyar torfóttun saf dibollá de. Ar Kanadaye hámecá Rohingya sairor torfóttun de Bormár decóittar uore zulúm gorí aiyé dé hítarar fúañti abas tulíyona bisaroré faibollá lagatar modé kucíc gorí zaibo hoiyé dé yíanor uoreyó cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye dé JFM report. Myanmar Arakan State, Sittwe de Chapru hoóde zaga yíanor modé Mog bagi dai Rakhine Army de Military Council loiyona larái solodde íbar modé military ye middle line e larái gorónot nakamiyabit foóñsi aileyó héndilla hawai jahaz plane loiyona drone edde plane edde héndilla fanir jahaz loiyona hámla ókkol gorédde íbar modé 200-or uore foijjonto Sittwe de Chapru modé fara ókkol furai di félaiye dé. Ér bútore Rakhine edde Rohingya edde oinno koum ókkolor becá-becí loksan ókkol ói aiyér buliyó héndilla Arkanor bútottin ferecanir sáte Arkan Times modéyo report goijjé dé híanor fúañtina Chapru de Aikkafor modé becá-becí larái solodde íbar modé Mog bagi daiye kessú military ókkolor gáñthi ókkol loi faijjé buliyó Mog bagi daiye elan goijjé dé híanor fúañtina. Maungdaw héndilla 555 elakar modé asté dé rasta gáñth ókkol Mog bagi daiye saf gorí dé landmine ókkol tuwai aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagi daiye kobza goijjé dé héndilla fara dé cóor ókkolor bútore Rohingya hoóde lofzó híbaré estemal goittó nodedde híanor fúañtina Arakan State or bútore baki asé dé Rohingya ókkol bicí ferecanit asé buliyó Arkan Times modé ferecanir sáte nam nohoiya ekzone aros goijjé dé híanor fúañtina. Héndilla lamba thaim foijjonto Bormár bútore Rohingya edde oinno koum ókkolor decór right táki baadeyó héndilla military council e goijjé dé héndilla kanunor torika loiyona Mog bagi daiye Arakan State or bútoreyó kanun híba estemal gorédde híanor fúañtina Rohingya hoóde lofzó híbaré estemal gorí aiyédde óile ar hoódde óile hítararé ekcon loiyona zaibo buliyó Mog bagi daiye becá-becí dhañçor torika loiyona huñciyari dé dómki ókkol di aiyédde híanor fúañtina. Héndilla honók farak modé dé noiya manúic golodde óile zoldi hóbororé zanaibólla buliyó Mog bagir torfóttun aros goijjé dé híanor fúañtina. Mummika Arakan State or bútore Rohingya hoóde lofzó híbaré honóke estemal goríle ar híbaré dhakidde óile ítararé mummika becá-becí sokto ekcon loibo buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Arakan State or modé Rohingyalla honó azadi cánti nai buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Stephen Dujarric or torfóttun Bangladesh Cox's Bazar camp odde Bhashan Char diyat asé dé héndilla Rohingya refugee ókkolor ration odde WFP World Food Program or modot nohomaibolla buli UN or chief or hotá hoiya zimmadare dorhas goijjé dé híanor fúañtina. Mummika UN or daittor hóttu dé héndilla WFP torfóttun raconoré homai aiyédde óile Rohingyalla bicí zanor uore dé búka tiréccar rastar modé théli diyé fán óibo dé híanor fúañtina. Mummika raconoré baráibolla yó aros goijjé. Héndilla military council or torfóttun decóittar uore dé, Rohingyar uore dé, héndilla becá-becí kotole am zulúm gorí aiyé dé, héndilla military ókkoloré duniyair torfóttun ekcon loi fare dé, héndilla torika loiyona ham gorí zaibolla kucícot zaibo buliyó Bormar UN or nomaindar hotá hoiya zimmadar Mister Thomas Andrews or torfóttuno aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Arkan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.